Аԥсуа ԥҳәыс лхаҭара ныҟәызго, аҵеира иҵазааӡо, зыԥсҭазааратә мҩа акырӡа иҭбаау, зԥа Алиас Ашәба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз, иахьагьы ааԥсарак ҟамҵакәа аус зуа, ахәыҷбаҳча Алиас аиҳабы, ан, анду, Қәҭелиа Заира Маҳҭы-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сҭаацәа, саб иганахьала, иабду, уи иабдуцәа ихынҳәуаз Агәыбедиа ракәын. Нас ихыҵны арахь Гәдоуҭаҟа иааит. Изаазгьы ауаҩшьра иахҟьаноуп. Ауаҩшьра убра Ҭамара лԥа ҳәа илышьҭан лԥацәа. Арҭ лыҷкәынцәа лыман данааи, дагьԥҳәысмызт, дагьхаҵамызт, убас дыӷәӷәаны дыҟан, схәыҷқәа крыхьыр ҳәа лҳәан, абри ауаҩшьра ашьҭахь иааизылган илыман дааит. Акгьы ахьыҟамыз, акгьы уа, аҩнык лыргыларц лҭаххеит, лхәыҷқәа лааӡарц лҭаххеит, илыман хҩык аԥацәа. Убарҭ дрыцәшәон. Урҭ са сырхаанӡам, избанзар, уи саб ииҳәаз алоуп исгәалашәо. Сабгьы акрихыҵуан, 15 шықәса рыбжьоуп сани саби. Саб 15 шықәса рыла деиҳауп са сан лаасҭа. Изхысҳәаауа, ҳанхон, ҳанҵон, сан ус лымуӡацызт. Ахәыҷқәа рааӡара даҿын аҩны. Егьи ҳазбоз, ҳафатәоума, ҳашәҵоума, зегьы саб иакәын. Саб даныҷкәыназгьы Кьаразаа рар далан. Убрагь далан, убрагь дрыцын, ихаҟала иҟаз зегьы, уи иҟоуп ашәҟәы «Борцы за советскую власть в Абхазии» ҳәа, убрагь дануп иара. Ҳара ҳхәыҷқәа ашкол ахь ҳандәықәла ҳаназҳа, иҷкәынцәа усҟак дырцәшәаӡомызт, сара шаҟа дсыцәшәоз аҟара. Сҵыхәа кны дсышьҭан, ишԥаҟаҳҵари? Уи саргьы исгәаԥхаӡомызт. Сҩызцәа екскурсиахь ицон, анахь џьа ицон, ирыманы ицон акласс, сара џьа сцар ҟалаӡомызт. Аҩны саан. Баба, уи бахьӡап, иҳәон. Уи бахьӡап, иҳәон, убас мацара аҩны сынкыланы симан. 10-тәи ашкол салгеит сара, Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәа. Аҟәа сиит, Аҟәа ашкол сҭан, аинститут, Горки ихьӡ зху аинститут. Уа сҭалеит, ашкол сшалгаз еиԥш, аӡәгьы дысмыцхрааӡакәа. Исыцхраауеи, са схы иҭаны, уаҳа акгьы сҭахӡамызт, ашәҟәы аԥхьара адагьы сыздырӡомызт. Исҭалеит, уигьы салгеит. Сшалгаз еиԥшҵәҟьа, сыздырам ашәаа сахырбаз, аинститут сахьҭалаз, Петиа Царкьыԥуа дааит. Ира Басариа ҳәа ҩызак дсыман. Заира, шәеибадыр, ари сашьа иоуп, лҳәеит. Дааган дааслырдырит. Издыруа ҳәа аӡәгьы дыҟоума, ишьапы ԥҵәаны аихала идасын, цәгьала ишьапы еимаа еиқәҿаҳәан дааит. Илаԥш сықәшәеит, исыздырам сара. Сара аурыс сектор аҿы акәын аҵара ахьысҵоз. Убыстәи нас ицо, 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 сҭаацәа сышьклаԥшуа, сашьцәа сышьклаԥшуа. Знык иарҳәеит, ҩынтә иарҳәеит, Петиа ус рҳәеит, убри лгәы нуархар, угәуҽаныз ҳәа иарҳәон. Сгәы нирхо, инимырхо сыздырам, аха нас убас мацара ҳаибагеит. Ҳаибагаанӡа иара са саԥхьа далгеит. Иара хәышықәсеи бжаки рыла са саҵкьыс деиҳан. Аррахь дыргеит, аррахь дымцаӡацызт, дыжәны дыҟан. Аррахь дырган Бақәа. Убри арра аҟынтәи цәгьала иҽрымхны шықәсык ахь ҩынтә-хынтә даауан арахь. Аха уаанӡа исзыруз жәдыруама, шәаа? Баала ЗАГС ахь, рҳәеит. Ари Лиуда шәԥҳа дыҟан, егьи, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, иҟалеи, ишәыхьи, сҳәеит, сызцои? Уи абыржә сымцар ҟамло иаауми, дцан даар, нас ҳцалап, сҳәеит. Усҟан иара дшәон, дцан даанӡа сара џьа сцар ҳәа дшәон. Уигь саҳаит. Ҳцеит. Хәҩык, Ваниа Какалиа дҳацуп, егьиуп, мои однокурсники, Лиудараагьы, зегьы. В общем, аЗАГС ҟарҵеит. Сара саб иҩны соуп, иара аррахь дыҟоуп. Да, шықәсык абас ҳаҟан. Ҳаҟан, аҩны сыҟан, аха Валерик рыцҳа усҟан Петиа иашьеиҳабы иԥсы ҭан, Жора Амҷбеи иареи аҩны инеит, иааишьҭит. Абааԥсы, абри џьада дымцартә еиԥш, исызраҳәеит, лҭаацәа ираҳәа. Иааит. Са скылԥшуеит усгьы, ауаҭах ахь снеины, дара астоловаиаҿы идыртәеит, ицәажәоит, егьиуеит. Иарҳәеит саб, абас, абас. Убри зегьы идыруан, Қәҭалиаԥҳа аус луан аинститут аҿы лекторша, анемец бызшәа рылҭон ҳа ҳтәы. Иалҳәахьеит, уара убри диумҭан, диумҭан дигозар, дласцәоуп, насгьы дысгәаԥхаӡом ҳәа иалҳәеит. Иҟаиҵозеи, аха сеизымуит. Изымуит арҭ ааины ас анырҳәа, папа ус иҳәеит, баба, иҳәеит, ари здыруеижьҭеи акыр ҵуеит сара, иҳәеит. Ус анакәха, иҳәеит, лара дымцар лымуозар, шәара дшәымгар шәымуозар, ара са сҿы дахьынӡаҟоу снапы дануп, хьаас дҟашәымҵан, иҳәеит. Сара ак лыхьыр зуӡом, иҳәеит. Игәы рҭынчны доурыжьит уи Петиа аррахь дцартә еиԥш, дцеит, арҭгьы цеит. Изхысҳәаауа, абас сҿар зегьы абас иҟан. 64 рзын аинститут сҭалеит иаразнакала, ашкол сшалгаз еиԥш, 11 класс, убри ашықәсагьы сҭалеит, сагьалгеит 68 шықәса рзын. 69 шықәса рзын иа хаҵа сцеит. Сигагәышьеит ушьҭа, ишԥаҟасҵоз? Арахь-уахь дшыҟаз, агорком, акомҿар, аиеи, антәи иааит ауаа, ирҭахуп убрахь аусура снеирц. Избанзар, даҳҭахуп рҳәеит, аԥсшәагьы здыруа, аурысшәагьы здыруа рҳәеит. Уа, папа иҳәеит, мамоуџьегьы, ЦК Грузии убрахь сганы утверждение сзыҟарҵо агьиуа, абас ирҳәахьеит. Сишьҭӡом. Саб сишьҭӡом, зныкыр џьа сишьҭхьоума, уажә Қарҭ аума, иҳәеит, ара ааҵра днасышьҭӡомызт, иҳәеит. Ара дҳәаны дыҟоуп, иҳәеит, ус иҟалаӡом, иҳәеит. Пач Харитонович Барцыц дааит, папа диҳәарц. Уара умшәан, иҳәеит, са снапы дануп, иҳәеит, дшызгаз еиԥш даазгоит, иҳәеит. Дсыцны дцеит Пач Харитонович уахь. Сшьақәырӷәӷәаны нас сааргеит. Убрагьы акомсомол аҿгьы хәышықәса аус зуан. Аха сара уахь сышцоз ари Петиа иасымҳәаӡеит арра дахьааз. Дгәааит, игәы иалсит. Нас акомандировкақәа сымцози, Қарҭ сцон, Бақәа сцон, анахь сцон, уигьы игәаԥхаӡомызт данааи арраҟынтәи, сахьцалакгьы дсышьҭан. Бақәа мамоу уахь дцеит, Қарҭоума уахь дцеит, асеминарқәа ҳаман, асъездқәа ҳаман, са сымцар ҟалаӡомызт, ахԥатәи секретарь саан сара. Нас убас, убас, убас ҳаибагеит, изласҳәаз ала. Аҭаацәараҿы раԥхьа Алмас диит, хҩык аҷкәынцәа сыхшеит. Уи ашьҭахь, 15 шықәса рышьҭахь Асҭанда диит. Убарҭ роуп иаҳхылҵыз ахәыҷқәа ҳәа иҳамоу. Рызегьы аҵара дуқәа рҵеит. Хар рымаӡам, аиҳаб иакәын, диуристхеит. Аиҵбы иршьыз Алиас Гәаҟ иакәын, уи декономистын, аԥшьбатәи акурс ахь дцахьан, дыршьит аибашьраан. Алхас, уигьы ҳауниверситет далгеит. Изхысҳәаауа, Асҭанда Питер даҳган, Ленинград усҟан. адоктор-ҵара дҭалеит, ара ахьтәы медальла далгеит, уагьы лхала дҭалеит, убра иаҭахыз зегьы илҵеит, уажәы докторуп, Москва хаҵа дцан, уа дыҟоуп. Ахәыҷқәа ҩыџьа лымоуп аӡӷабцәа. Сара ара сыҷкәын аиҵбы иҟынтәи исымоуп ҩыџьа, аӡӷаби аҷкәыни. Вот, ԥшьҩык амоҭацәа сымоуп. Ахәыҷқәа иаҳҳәоз ҟарҵон, иаҳзыӡырҩуан, иаҳҿаԥаланы акгьы рҳәаӡомызт. Иара уажәгьы усоуп ишыҟоу. Изхысҳәаауа, аиҳаб пату иқәырҵон, аиҵб пату иқәырҵон. Урҭгьы 10-тәи ашкол иалгеит Асҭанда лыда. Асҭанда аибашьра ашьҭахь ҳанааи, ахәбатәи ашкол ҳалгеит, Торчоу-ԥҳа дҳалымҭеит арахь 10-тәи ашкол ахь дызгарц. Избанзар, хәба-хәба ҳәа илҵон, урҭ рҩызцәа ахәыҷқәа лышьҭыр лҭахӡамызт. Бзиоуп, дыҟаз уасҳәеит. Алиас Гәаҟ, Алиас Гәаҟ. Алмасгьы аибашьра даан. Алиасгьы уи абри Гагра анҭадырцәы, ара иҟаӡамызт аибашьра ианалагоз. Москва иҟан, аканикулқәа аамзи август азын, мама, ҳцоит, мчыбжьык, ҩымчыбжьы раҟара, аинститут ҟалаанӡа ҳаԥсы ҳшьоит рҳәан, шәца сҳәеит. Петик саргьы шәца сҳәеит. Уи аума уахь ишааз аибашьра иалагеит. Аибашьра иалагеит, уажәы амца кны сыҟоуп, ишыҟасҵо сыздыруам, арҭ маар руӡом, абарҭ ҳамҩақәа кны ишыҟоу идәықәлар иршьыр ҳәа сшәоит. Ателефон дасуеит Алиас, мама, ҳнеиуеит, шәмааин, уара, шәмааин, арахь иҟоу ҳазхоит, макьана шәамааин сҳәоит, аха исзыӡырҩрда, Гагра шааҭадырцәыз еиԥш, рмундирқәа рышәҵаны иаахәан, амаҭәақәа, военный амаҭәа рышәҵаны иаакылсит, сгәы сҽанӡамкәа. Уара, макьана шәзааи, ҳара шәаб дыҟоуп, ма Алхас дыҟоуп, ҳара ара ҳаҟоуп, сҳәеит, саншьцәа зегьы аҿагылоуп, сҳәеит, Мераб Ақаҩба, Герой Абхазии, уи саншьа иҷкәын заҵә иакәын. Дыршьит, абна дҭажьны, известковый ахьыҟаз, убра иаҳәшьа дылбан, дҭылгеит, дыргеит, шықәсыбжак аҟара анҵы. Шәмааин сҳәеит, аха исзымӡырҩит. Мама, ҳара ҳаршьоит, иҳәеит Алиас. Ҳандырҵәоит ҳәа иаҿуп, ҳара ҳҽаҳҵәахуама, рҳәеит. Ирымуӡеит, иааит. Дшааиз еиԥш, иахьа иааит, адырҩаҽны иҽааибиҭан Алиас днықәлан дцеит. Ҩымчыбжьа дыҟаӡамызт Алиас, ҳагәжәажәо, дҳагәжәажәо, дахьага ҳаздырӡом, иарбан баталиону дахьцаз сыздыруам. Алмас иакәын, Гәдоуҭский гарнизон ахь дцеит, инеимпы ицеит, ишәԥшаа. Нас ҩымчыбжь рышьҭахь, агьи абрахахьи, ҳагәылацәа ахьцоз абна, Цагуровка Аҟәа, абра хахь итәамзи, убрахь сыжәга, сыжәга, сыжәга ҳәа машьынала ишцоз ианиба, дрыманы ицеит, дыргеит. Убра дрыцын. Нас урҭ уа итәаны игьежьны ианаауаз, рҽанырԥсахуаз, Алиас дааит. Иҿы ахьҭоу убом, ихы ахьҭоу убом, агәам даганы, уара уабаҟаз, Алиас, сыԥситеи, ушьҭа акыр сылоума, сҳәан. Мама, сара сҩызцәа хааз саан, иҳәеит. Са сеибашьуеит, иҳәеит. Ара сзааз бара сбыдтәаларц азакәӡам, иҳәеит. Сеибашьырцоуп. Дара ҳаршьоит, нас ҳара изаҳамшьуеи, иҳәеит. Знык иҭаҳарцәыр, иҳәеит, мама, нас ҳара иаанхо ҳнапы еикәыршаны, иҳәеит, бзиа ҳаибабо ҳанхалоит, иҳәеит. Схәыҷ рыцҳа 21 шықәса ихыҵуан дышьны дылкырижьҭеи. Баталион Смертникова. Ешыра ацҳа, ииуль 4 рзы. Ииуль 4 рзы ихы иақәшәеит, аха иԥсы ахәаҭазар акәхарын, ари Нурик Кәыҵниа иҩызцәа ицқәа зегьы абас дԥышәырччон. Нурик, уца, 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 иҳәеит, ургьы уршьоит, уца, иҳәеит. Уи акәхеит. Дааргеит иԥсы ахәа шҭаз Гәдоуҭа агарнизон аҿы. Аха башоуп, иԥсы ахәа ҭан асааҭ 4 рҿынӡа. Ари, ҳара Гагра ҳаҟан. Арахь ҳааит, ианҳаҳа, иҟоугьы дыԥсит ҳәа ашьаршьаф иқәыршәны дықәырҵахьан. Са исымуӡакәа снеит. Саннеи, ахәыҷы иԥсы леига-ҩеиго далагеит. Агьи иԥсы рыцҳа, сара исызԥшын. Алиас, Мася, умшәан, сҳәеит, ара ҳаҟоуп, папагь дыҟоуп, Алмасгьы дыҟоуп, зегьы, ҳазегьы ара ҳаҟоуп. Ҳазегьы ара ҳаҟоуп, сҳәеит. Акгьы ухьӡом, угәалашәома Асҭанда аоперациа анылзаауаз, шаҟа уҵәыуоз, сҳәеит, аха деиқәҳархеит, умбои, уаргьы уеиқәхоит, умшәан ҳәа иасҳәеит. Ҳауацәа мыҷқәам уа иҟан, са снапы ааныркылан сырбан, сдәылыргеит, иԥсы ааихыҵит. Дсызԥшын ахәыҷы, иԥсы. Сдәылыргеит, аха егьи Марина днеин, длаихәаԥшит, аха башан дыҩны дцан, ара ҳтәқәа зегь гылоуп, ус рҳәеит, илашәымҳәакәа дыжәга. Сара имаҭәақәа ааҳгоит ҳәа срыманы ицеит. Сара санаауаз, иаҭахыз зегьы, абольница иаҭахыз зегь шьҭыхны иаазгеит арахь. Сабажәго, сҳәеит, имаҭәақәа, имаикақәа роума, импахьшьқәа роума, зегь аазгеит, ара мамоу, иҵегь иаҭахуп ҳәа сжьаны сыргеит сан лаҳәшьаԥа Рома Мушба ҳәа ара судиас иҟаз. Убра сыргеит. Снеины снатәеит, аха сцәа иалашәеит, что ничего хорошего нету. Егьи, иахьӡи, амашьына скорая помощь ала даарган, агәашә инҭалеит. Уи акәхеит. Сӷьаҵәыӷьаҵәит, сҽысшьит, схы кыдҟьеит. Алмас дааҭҟьан, абас сеимлагәа сикит. Мама, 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 Алиас дыҟаӡам, аха ба бҽырӷәӷәа. Асҭанда блыхәаԥши, Асҭанда, Асҭанда, хәышықәса лхыҵуан усҟан. Дрыцҳами, блыхәаԥши, ҳара ҳрыцҳами. Алиас уажәшьҭа даҳзыргылаӡом. Мама, баангыл, иҳәеит. Абас арыҭо ианаку еиԥш сырӷәӷәаны сикит, дшәеит, схы акы азызур ҳәа, аҩбатәи аетаж аҿы схалан, ма сыԥома, сызгаӡома сыԥан егьин, аха дысцәшәон. Абас иҟаиҵеит. Алиас рыцҳагь дыҩхаргалеит, днықәырҵеит. Уи акәхеит. Алиас ҳаилгеит. Саб дыҟаӡамызт, дыԥсхьан. Сан лыԥсы ҭан. Сан ари анылба, давление ӷәӷәаны илыман, ахәшәгьы ажәра даҟәыҵит. Абас иԥсыз леиԥш, зынӡа ажәак лзымҳәо убас дтәан. 22 мшы рзын ларгьы дишьҭалеит. Еиваржит уа Гәдоуҭа Абгархықә аҿы, ҳанышәынҭрақәа ыҟоуп убра. Лара убасҟак хьаас излылала лара дбылхьан, лыҷкәын 23 шықәса зхыҵуаз дыԥсхьан. Убрии абрии как две капли воды еиԥшын, цәгьала еиԥшын, абри даныхәыҷыз инаркны, ԥшьымз инархыҵуаз инаркны, сан лакәын дызбоз, убра длыман. Сара агорком ахь сцон, анахь сцон, арахь сцон, аусқәа зуан. Нас иаанхеит Алмаси, Алхаси, Асҭандеи. Абри Асҭанда дҳамамызҭгьы, дхәыҷны дыҟамзи, убри иаҳа дыкны ҳлышьҭан, убри лҵара ҳашьҭан, убри анахь дцома, арахь дцома, амузыкала илҭаххеит, даҽакла илҭаххеит, ааба рҿы даннеи, арепетиторцәа ҳҳәан, ара ашкол амацара зхаӡомызт, лара илҭаххеит адохҭыр ҵара, сдохҭырхоит ҳәа дтәан. Нас илҭаху ҟаҳҵап ҳҳәеит. Убри ҳашлышьҭаз иаҳхаагон абри ҳгәаҟра. Аха аӡәгьы даныҟам, Алиас рыцҳа ипортретқәа иахьабалакгьы икыдын, аҵәуара саҿын санырымбоз. Ашәеиқәаҵәа сшәын. Хәышықәса иаасхамхӡакәа скасы, сыҵкы, скалбаҭқәа. Асҭанда даакылсын, мама иазхоит лҳәеит, иаасшәылхын рызегьы амусоропровод иалҭеит. Акгьы сымаӡамкәа еиқәараз далгеит. Абас сзыруит. Сабхәагь деибашьуан, егьи аибашьраан, аибашьра дуаан. Абыржәгьы деибашьуа џьушьап, дыӡит, хабар ыҟаӡамкәа. Санхәа дгәыӷуан, џьара иԥсы ҭазар дышԥамаари ҳәа. Санхәа цәгьала ԥҳәыс бзиан, Дадлеиԥҳауп. Лыбжьы рдуны иуаҳаӡомызт. Схәыҷқәа зегь зааӡаз сани санхәеи роуп. Ижәдыруазааит, сара мышкы сагдмырхеит аусура. Цәгьала дыбзиан санхәа. Бзиа сылбон, сан усҟак бзиа сылбозар ҟаларын, уи сыхәмарны исҳәоит, аха цәгьала саҳаҭыр лбон, зегьы дсыкәшон, абри аибашьраангьы уа иалаханы иаҟан Ӷәада. Ӷәада иалаханы иаҟан. Сцеит сара, авертолиот сылҭалан, абензинқәа, асолиаркақәа аррахь иргон. Убрахь сҭаланы Тҟәарчал астадион аҿы сылбааргеит. Убра сылбааит, аха сызлацои? Уастәи ахәала, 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 ахәала хаҵак дцон Џьгьардаҟа, ҳаҩнаҵаҟа давсны дцон азын, убри иҵыхәа кны сишьҭан. Сишьҭан, сишьҭан, шьапыла мацара, абни астадион аҟынтәи Тҟәарчал Ӷәада сцеит. Ана аҳәҳәабжь гот, ара аҳәҳәабжь гот, аҳәсақәа цот, иахьнеиуаз санхәа дырбеит, абааԥсы, бҭацас анахь ҳашьҭахьҟа даауеит, рҳәеит. Иаауеит, санхәа аԥхьа дгылоуп, Асҭанда дылкуп, лнапы лкуп, Алхасгьы дхәыҷын усҟан, уигьы даауеит. Зегьы аҵәыуара иаҿуп ахәыҷқәа. Исыхьӡеит, срыхьӡеит. Абас саалыргылан, бас дсыкәшон, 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 иҟашәымҵан, ҳаибгоуп, макьана ҳазегь ҳаибгоуп, шәызгарц сааит, сҳәеит. Абас дыҟан санхәа. Санхәа дыԥсит, Алиас дихԥсааит. Сангьы Алиас дихԥсааит, ирзымычҳаит. Валерик иԥсра лхылгеит, аха лмоҭа иԥсра лызхымгеит, иамуӡеит. Аусура сҭыҵырц сҭахӡамызт аибашьра ашьҭахь. Саргьы сыԥсыр акәын исҭахыз. Аха сҩыза дыҟан, доурысуп, уаанӡа аус сыцылуан. Дцо-даауа, дцо-даауа, априказ ҟарҵеит гороно аҿы аусура сҭыҵызшәа. Аусура сҭымҵӡеит. Сҭымҵӡеит, аха ма абра рҳәеит, ма абна рҳәеит. Са ссадик Клухорская аулицаҿы убра акәын иахьыҟаз, идуун, егьиин. Абра баибзааигәоуп, ма абра рҳәан, изуа аӡәгьы дыҟаӡам, издыруа аӡәгьы дыҟаӡам, уажәы аибашьра ашьҭахь убри мчыла салгеит. Схәыҷқәа иаанхаз ус сарҳәеит: мама, бца бара аусура, бца, мама, Алиасгьы дыԥсит, аха ҳаргьы ҳаԥшуеит, рҳәеит. Избанзар, ирымбози сыгәжәажәо аҩны сыхыҩназ, сылаӷырӡ сҿыцны, зегьы. Схәыҷқәа Петиа иҳәеит: бца, бааԥс, Заира ҳанбырҵәеит. Нас сцеит. Аха Алиас рыцҳа ишықәс ҟаҳҵаанӡа усура сҭымҵӡеит. Сҭымҵӡеит, акгьы сарымҳәаӡеит. Нас сааит смеида-гәеидаха. Сааин сахьааиз ара иҟоу акгьы ыҟаӡам. Ана снариад ақәҳаит иԥжәаны, ахыб ақәа кылсуан, зегьы ирбганы иҟоуп ара сахьааиз. Иҟасҵои, ашәарыҷкәынцәа ҳацхрааит. Ана шиферк рԥшааит, ана даҽак рԥшааит, ирулакгьы абри ақәа кылымсуа иҟарҵеит. Раԥхьа иҳамаз ҩ-гәыԥк ракәын. Ҩ-гәыԥк ракәын, ахәыҷқәагь маҷын, ирфогь рымаӡамызт усҟан. Ишԥаҟаҳҵоз? Иааиуан анацәа, аҿарацәа, хацәа ҭахаз, исыдҵәыуалон. Убри зегьы зычҳауада, са сакәызма? Исчҳаит, аха исчҳаит. Урҭ сыдскылт, егьырҭ сыдскылт. Абазараҿ сцон, афатәқәа избоз акы аахәаны иааганы, ахәыҷқәа абас акрырҿаҳҵон. Ара Лиуда Еникь-ԥҳа дыҟоуп, убысҟан завхозс дыҟан. Акухниаҿ дахагыланы ахәыҷқәа рыфатә ҟалҵон. Абас мацара, ԥара капеик ҳарҭаӡомызт, избанзар иҟаӡамызт, иҳарҭози? Ҳхала, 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 абас ҩбаҟа шықәса ҳнеит. Нас 10 000 рҳәо, нас даҽак рҳәо, абас хәыҷы-хәыҷла ҳааиуа ҳалагеит. Арахь сыԥшын, аусловиа акгьы ҳамаӡам. Ахәыҷқәа убартә еиԥш, рҭыԥ урхиароуп, ихтәо, ихгыло, иахаԥхьо, ихыхәмаро ыҟазароуп. Убри аремонт ҟаҳҵеижьҭеи акыр ҵуеит, ушьҭа 15 шықәса еиҳагь ҵуеит. Ишыжәбо, есыԥхынра иҳарҿыцуан. Косметический ремонт захьӡу ҟаҳҵоит, ҳахәаԥшуеит. Алиас ихьӡын ахыла, ахәыҷқәа иара ихьӡ аҵаҟа иахьыҟоу иԥханы иҟазароуп, ишаҭаху иҟазароуп, ицқьаны иҟазароуп. Убри азыҳәан Алиас ихьӡ ахахыз, аха ҳаҳҵаз азыҳәан Петиеи сареи иԥсы ҭоушәа ҳавагьежьуеит ахәыҷбаҳча. Иара убри азынгьы ауп са зегьы сзырымшьҭуа, абра стәоуп. Ушьҭа аҩны саангылар бзиоуп, ушьҭа сықәра акыр инеихьеит, ԥхашьароуп. Сҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа, дипломгьы сымоуп, егьиуп, аха исырҭеит, аха исҭахӡам уи зегьы. Сара схәыҷы еилымкаа ак сзыҟарҵар сҭахӡам. Ахәыҷқәа са сзын зегьы. Ахәыҷқәа ирацәҳар зуӡом, ирԥҟар зуӡом, сырхылаԥшуеит, сцоит, хахь сцоит, ҵаҟа сцоит, ирҳәо саҳауеит, ируа сауеит, аҽазыҟаҵарақәа рҿы ишымҩаԥырго сырхылаԥшуеит, ара методистгьы дҳамоуп, ара дҳамоуп аԥсихологгьы, арҭ зегьы ҳаибаҽеибыҭаны ҳхәыҷқәа ҳааӡоит. Амала, исҳәарц исҭаху, абрахь аҭаацәа ҭазгалаӡом. Иҭазгалаӡом, избанзар, аҭаацәа аныҳәақәа дсырбаӡом. Асаит ыҟоуп, асаитқәа рахь идәықәҳҵоит, Facebook ахь идәықәҳҵоит. Арахь ианааилак ахәыҷқәа идҳарбо зегьы, ранацәа, рабацәа анырбалак, ирхашҭуеит, уахь иҩны ицо иалагоит. Иҟаҳҵаз зегь башахоит, иаасышьҭӡом. Ахәыҷқәа бзиа избо иоуп аусра дызуало. Ахәыҷқәа бзиа имбаӡакәа, ахәыҷқәа рҿы аус изуӡом изымбо. Ҳхәыҷқәа рхы ақәырҵеит ҳаԥсынра, изақәырҵеи? Аԥсуаа рхы пату ақәырҵароуп. Аԥсуаа иханаԥаӡа иҟамзароуп. Аиҳабы дырдыруазароуп, аиҵбы дырдыруазароуп, аиҳаб иацәажәашьа рдыруазароуп, аиҵбы иацәажәашьа рдыруазароуп. Избанзар, ашкол ҳанҭаз ҳара ҳадиректор дҳаман, азавуч, абас ҳнаскьаны акәын ҳашивсуаз ҳадиректор, ҳаԥхашьаны. Ауаҩы деиҳабуп, нас иҿы хьужәар ҟалаӡом. Ишԥыкәу? Ишԥыкәу? Ҳара ҳҵас ҳәа иҟоу, ҳменталитетс иҳамоу убриоуп, ҳаԥсуароуп. Аԥсуара ҳамамзар, ҳаԥсынрагьы ыӡом. Ԥсышәала ҳамцәажәозар, ҳабызшәа ҳзымҳәозар, нас ҳусқәа башахоит. Арҭ ҳаҷкәынцәа иҭахазгьы адамра хыла ираҳарсуан. Аԥсны ҳара ҳамацара ишаҳтәым ҳаргьы иаадыруеит, избанзар ҳдиаспора иахьабалакгьы иԥшаҟьаны иалоуп аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ҳара Ҭырқәтәылангьы ҳаҟан, иаабеит уа Ашәаа рыҷкәынцәа, аӷьараҳәа игылоуп, иаабеит уа Қәҭалиаа рыҷкәынцәа, Стамбылгьы, уагьы аӷьараҳәа игылоуп, изхысҳәаауа, Али иҭаацәа рҿы ҳаҟан. Ашәба аибашьра аԥхьа. Алигьы деибашьуан, ара даҟан. Бақьыргьы ара дыҟан. Иара иаҳәшьагьы ара дааит, уигь сеибашьуеит ҳәа цәгьала даҳдәықәырҵеит, илымуӡакәа. Изхысҳәаауа, ҳаԥсынра бзиа ирбоит. Избанзар, ароуп рышьҭа ахьыҟоу, Аԥсынроуп иахьыҟоу. Ирҭахым аӡәы инапаҵаҟа иҟазарц абри ҳаԥсынра. Убри азын иааит ара, агәараҳәа иҳадгыланы, иҳацеибашьт, ҳаҷкәынцәа ирыдгыланы еибашьуан. Иаҳзеиԥшзароуп уи. Избанзар, урҭ аԥсацәоуп, ҳаргьы ҳаԥсацәоуп. Германиа иҟоугьы аԥсуаа ԥсацәами? Нас пату рықәҳҵароуп урҭгьы. Абасҟак аџьабаа анырба, абасҟак рыԥсынразы рыԥсы рҭиуеит, ирҭиҵәҟьоит убырҭ. Нас ҳрыдгыланы аӡәыкла ҳаҟазар, акгьы ҳахьӡом. Аӡәгьы иаҳҭаӡом ҳаԥсынра, ҳара ҳадгьыл, аԥсуаа рыдгьыл. Алиас рыцҳа идгьыл иҩызцәеи иареи. Ҳҽеидкыланы, иаҳҳәо акны, иаауа акны ҳаҟазар, ҳаԥсынра бзиа аабо ҳаҟазар, ҳабызшәа бзиа иаабо ҳаҟазар, аӡәгьы даҳԥырхагахаӡом. Ҳара ҳаиааиуеит еснагь. Ҳара ҳхаан асас, Қәҭелиа Заира Маҳҭы иԥҳа. Анцәа иҳагумырхааит ҳаиҳабацәа, иҳагымзааит ражәа хаа, ражәа ҟәыш. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит абзиараз.